2023 chongmari sampai phairwk phairwk, hasteni tongkosong lukurok thansani mario Tipra Mothani bana romlai phairwk phairwk. Sabono kwplai khaino lukurok jorano saimannai. Miya taltung talni 24 salmario Khowai East Singichora Lathakolo kami tei West Bachaibari kamini 29 families 90 voters kubuni party yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Borokno lamsokna bagwi manjakha TTAADC Deputy CEM borom gwnang Animesh Debbarma, MDC borom gwnang Ananto Debbarma songrokno khobwi teibo Tipra Mothani adong songrokbo. Yagulo pandani paithago panda phai manjaknairoknobo kha kahamni bisingtwi ri yaphalaikha. Bari constituency ni Lathakolok kamio bwchalaijak. Tini oro joining ni kaisa panda wngkha. Pandao o amchaini no IPFT ni leader Nirup Debbarma ni netritwe 22 family tini, 29 family tini Tipra Mothao join khaikha. Ebong 90 voters tei borok phaijak. Tini o lamsokmung pandao tongo chini MDC borom gwnang Ananto Debbarma, YTF ni Working President Prosmit Debbarma, District President Rajesh Kumar Debbarma, Binamala Debbarma chini Mohila Netri, Bishu Debbarma chini Zonal ni Chairman ako songrok oro tongo. Borokno chwng jottono tini khabai khukbai lamsoknani bagwi o amchaini kwbangma bororok phaijak chini Mothani borokrok. Tini bishesh babe oro naithotok wngjakha chwng chini Hindustani community ni bishal songkhai jonosomabesh ongshogrohon khlaikha. Chwng mo Nirup Debbarma songno lamsokmani pandao manjak phainairokno hambai yapharo ebong Nirup Debbarmano bo chini party ni pokkhe, Mothani pokkhe hambai yapharo jotono.